Police lói hotá bála asó buli. Toi ekkán akikar masala zante mone hoó de, dóro fua uggúa mori giyói, zeéttu óile ette thiañ foicá no accíl. Otóba honó ekkán harone gorá no za. Toi yá fua uggúa mori giyói de, íballa ki akika diya foribó náki no foribó? Ki Kuran hádisor rucnima diya fore náki no fore? Yián ekkán gorí hoi aiccó no ze. Assalamu alaikum warahmatullah. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun añár uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar khulasa óiye de, fuain ói baade mori gilé goi, fua íballa akika gorá no fore, en hoitó sar bas kiya. Yián hoddúr foijjonto sóhi? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Mosala yiánor mazé añárattún hodin ciz hákikotor mazé hon hotá hoçé hoóir, ki hoóir, bolke añár bái mojbur ói giyé de sual yián fusár loibálla bóliyore bas bái ende yián loi ektelaf gorér. Hoódde ki, fuain mori gilé goi, fuain dase mori gilé goi dase íballa ki gorá no foribó? Akika diya no foribó. En hoitó sar. Te bái fusár loi sar de ki, hoddúr foijjonto sóhi? Hotá yián sóhi né gaire sóhi? Bas ki hoódde ki akika gorá no foribó, bas ki hoódde gorá foribó. Kiyá goijjé né ki hoiyé? Te ehón hákikotor mazé mosala yián hákiki mosala óilde, uggúa fua dine mane óiye dóro, mora óiye. Zodi ói baccót mora óiye, e surotor mazé íballa akika diya no foribó, bas ahale eleme hoiyé de. Ar bas ki hoódde ki, íba, yaáni 4 mac baade óile uddá, 4 mac baade óiye dóro, maar feçor mazé óiyore, 4 mac baade óiye, 6 mac baade óiye dóro, dine mane óiye. E surotor mazé mora óile uddá íballa akika diya foribó. Yaáni akseriyot ahale elem. Wa amma bas ahale elem hoódde ki mora óile diya no foribó. Ehón mosala yiánore sesai loi zai. Hoçé estemal gorér? Hóde fuain óiyore zodi mori zagói de óile íbar ar akika diya no foribó. Saiya, mosala boyan gorér, hákikotor mazé fukahaye keram ókkole ektelaf goijjé de ekkán cizot, añára mosala gánore thani loi zaiyore arekkán zagar mazé estemal gorí feler. Noile onora gom gorí kéyal goró. Ze moulovi sáb ókkole akika diya no foribó hoódde hotá, ói baccót mora óiye dóro. Zodi mora óiye de óile akika diya no foribó ar. Bas ahale eleme hoiyé de ri, hotá yián loiyore hoódde. Ya baccá íba dine mane óiye, fua íba ziyata óiye, íbar nam uddá raikké, fua íba accíl 3 mac, 4 mac, yáto 1 hafta, tar baade mori giyé goi. E surotor mazé íballa akika diya no foribó né ki? Añí acá gorí be ettefak ulama, hono ahale eleme ektelaf no goré mosala yiánot. Íballa akika diya foribó. Dusra part óilde ki akika yián sunnot, sunnote muakkada. Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loi añára foijjonto aslafor rastattún ói aiyé de ekkán amal, nasabul amal, mocru akika. Bas kiyá wajib hoiyé, bas kiyá sunnot hoiyé, eddur hono bec kom nai, sunnote muakkada loi wajib loi hásá hásí. Inor mazé añárattú ektelaf gorí hono laf nai. Hotá gorí kéyal goijjó. Tóile ehón ze fua ziyata óiye, baccá maar feçottún, be ettefak ulama, íballa akika diya foribó. Íba 1 hafta baade morok goi, 3 din baade morok goi, 2 gonta baade morok goi, 6 mac baade morok goi, 3 mac baade morok goi. Ó de macayekh, hotáre ekkán hotá, ek zagar ekkán hotá, ín ar zagar mazé loi zaiyóre onora no buzé, to buzíbo, mufti kuwala ene fotowa di fele rasta gañça, yián or mani motolob ki ó báiyain ókkol? Ektelaf goijjé de fukahaye keram ókkole, baccá íba maar feçottún foribar sót beçit ki mora óiye náki ziyata óiye? Mora óile basi hoódde ki diya foribó, basi hoódde ki diya no foribó, zodi dine mane óiye de óile. Dine mane óiye de mora óile to diya foribó aijja hoódde. Basi hoódde ki mora óile diya no foribó. Yiánor mazé no ektelaf, masala. Ó amma ziyata óiye, ere hono ektelaf nai. Be ettefak ulama. Íballa akika diya foribó. Tuáñr dolil asé né? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "كل غلام مرتهن بعقيقته تذبح عنه يوم سابعه ويحلق ويسمى رأسه ويسمى." Hadis wadeh, foriskar. "وعن الغلام شاتان وعن الجارية شاة." Morotfua óile duwá sól, zerfua óile uggwá sól. Lofzor cátor hotá asé, cát mane sól. Ehón to ono goru dile fariba ekkán jan, muc dile fariba, uñth dile fariba. Halal januar zinolla, zinor kurban gora za. Kurban goron jayez ze januar gín loiyóre, ínore akika gora zaibo, hono osubida nai. Akika óilde ki, asole hakiyotor maze akika kiyólla gora foredde? Añáttu hekmot buza foribo. Yián óilde ki, ekkán sodaka. Uggwá fua óiye, ma baf, nanar guccí boro ói giya, boro guccí beca beci kúci óiye, nati uggwá óiye. Nana, nani, dada, dadi, ba, ma baf, bái, ain bekkún kúci óiye, bacca uggwá zetté óiye. Tui kúci zetté óiye, tui kissú sodaka gor Allar rastat. Fukara masakin ókkolore sól zorai ere hábo. Morotfua zetté óiye, kúci beci óiye, kúci zetté beci óiye, tui dua do. Ere na, mosala endilla na, coriyotor maze endilla hoi de na. Hadis corifor maze hoódde, "كل غلام مرتهن بعقيقته." Murtahan mani rahan hoóde haro, bondok hoóde. Bondok íba lotki táke, akika loiyóre fua. Zetté óiye, zettún akika tui no do, tuáñr ekkán hók táki giyói. Ma bafor uore hás goríyore. Onora beci ehtemam gorí, thiañ foicá nai niki? Hono osubida nai, hono haraj nai. Kiyá beci thiañ foicá nai? الدين يسر ولا عسر. Tui morotfualla duwá sól dite hoile zurai no farar, sombol nai, uggwá do. Hoóde aijja din hoóde hono osubida nai. Ere hadisor maze hoóde ki, يوم سابعه, 7 dinor din. Fua ónor baade 7 dinor din dibálla hoór. Yián óilde ki akikar asol. Óne beci 7 dinor din ónottún sombol nai, cárto nai, no faro. Hálas, zette faro ette diba, hono osubida nai. Ebbe zar akika te udda di fare. Ette dor mosala noi. Iín añára dase tani. Ere ekkán beci añí onorare tombi gorir. Kurban zette aiyóre, hoóde akika loi tana tani dibo. Hoóde, añáttu hoóde sair mas fua asé ni. Sombol nai, thiañ foicá nai ni, ekkán akika baki táki giyói. Maincór fuainde gusto háibo, hoóde añár guno no háibo né, ekkán akikar bák goli. Ete fura bosór thiañ giyói fare tuáñra. Ere kurban aiccé deke, yani, kurbanor thaim iba kurbani goríballa no hoiye. Uduhiyar mutallaka na hotá hoiye, akikar hotá hoiye niki? Tuáñra ere akika loi théla théli goró ere aiyóre. Hoóde ulama ókkole ejazot diyé de ze, ulama ókkole ejazot diyé de muftabi koul niki? Yián muftabi koul ne? Ulama ókkole hoiye de ki, اللهم إلا بالضرورة، إلا بالحاجة. Ehón tuáñra sisiyanore muftabi koul ke banai felar. Ebbere ayyamul adahir maze sobse afdol amol óilde ki uduhiya. Kurbani goron Allar rastar maze, sodaka goron. To akika tui fura bosór thiañ gorí farar. 2-3 din de asé borkoitta. Dine gile goi, kurbanir dine gile goi, kintu kurbani goille kurbani gorí fariba niki? Kurbanir thaim aibo né? Kurbanir thaimor maze kurbani no goille, oinno thaim gile goi, kurbani goille kurbani sóhi óibo né? Ó amma akika ká, tui fura bosór thiañ gorí faro. Dóra bada nai akikalla. E thaim ibar maze sombol tákile kurbani goríba de, akikar fisé no foijjó, meherbani gorí Allar waste. To hotá óilde ki, akikar asol óilde ki, 7 dinor din, morotfua óile duwá sól, zerfua óile uggwá sól, namo rakíbo, sul tulo hamaibo. Yián óilde ki, hadisor dara sabet, yián moshru coriyotor maze. Ó amma, bacca uggwá ziyata óiye, dine mane óiye, ziyata óiye, be ettefak ulama, íballa akika diya foribó. Zodi mora óile ektelaf, baáske hoódde diya no foribó, baáske hoódde diya foribó. Zodi dine mane óiye de óile. Acá gorí ettur foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. وعلى آله وصحبه أجمعين.